kembali lagi di channelnya aku. Kali ini aku bakal mau ke Homesel Squishy. Langsung aja ya kita ke Homesel Squishy-nya. Oke teman-teman, Homesel Squishy-nya udah nyampe, langsung aja aku masuk ya. Permisi. Aku tutup dulu. Oke, ini Homesel Squishy-nya. Lumayan banyak juga ya teman-teman. Oke, aku langsung saja ke mbaknya. Halo mbak. Halo mbak, selamat datang di Homesel Squishy kami. Silahkan dipilih-pilih. Ini paper bagnya dan shopping bagnya ya. Oke mbak, terima kasih. Ya udah teman-teman, aku mau ngambil shopping bag dan paper bagnya dulu. Tapi aku mau ngambilnya yang ini aja deh. Jadi aku bakal masukkan kayak tadi. Kayak sih. Jadi aku bakal ngambil yang ini. Di sini dia aku taruh. Tapi di sini. Oke teman-teman, langsung aja kita ambil ya. Oke, langsung aja kita pilih-pilih. Oke, dari sini tuh kayak ini kayak apa ya? Kayak polos-polos gitu. Oke teman-teman, maaf ya ada punya tulisan polosnya. Itu polos. Tulisan polos. Jadi dan polosnya ini lumayan slow. Oke, jadi aku mau. Oke, ini ada BT21. Wah, slow juga ya teman-teman. Oke, deng, aku mau. Jadi sini ada Tayo. Tayonya slow juga, jadi aku mau. Aku mau letak aja di sini. Oke, teman-teman. Sini ada kayak pizza gitu, tapi pizzanya tuh kayak nggak segitiga gitu ya, kayak segi empat. Dan dia tuh nggak slow, jadi aku nggak mau. Terus ini ada coklat. Coklatnya nggak slow dan kayak ada crack-cracknya. Jadi aku nggak mau, aku letak lagi. Oke, di sini barisan selanjutnya ini ada kayak gak tau deh ini apa, tapi dia lumayan slow, jadi aku mau. Terus di sini ada hamburger. Aku mau gara-gara hamburgernya slow. Oke, selanjutnya ini ada juga hamburger sama kayak tadi yang itu ya, tapi kayaknya lebih cerahan yang ini teman-teman, dan yang ini. Jadi karena ini bareng, jadi aku pilih kayak couple gitu ya teman-teman. Oke, langsung aja aku pilih yang ini. Dia kayak slow banget. Oke, aku mau. Oke, ini selanjutnya. Ini kapelan, jadi aku mau. Oke, ini yang lingkaran. Oke, kayaknya ini pakai plastik deh. Plastik teman-teman. Ini kayak kapas gitu gara-gara gembung ya. Beda banget sama yang ini. Dan ini sama ini juga. Oke, dia nggak slow, aku nggak mau. Ini nampak banget ya teman-teman plastiknya. Nggak slow, aku nggak mau. Jadi teman-teman, aku squishnya itu satu-satu ya. Oke, barisan selanjutnya gara-gara bulatnya itu sama sekali nggak ada yang slow, jadi aku gak ada ngambil. Ini ada french fries. French friesnya slow banget. Oke, aku mau. Baru ini ada french fries sama kayak gini tapi beda warna. Tapi french friesnya yang ini nggak slow, tapi nggak apa-apa, aku mau. Baru ini ada minions. Nggak ada namanya tuh. Oke, gara-gara minionsnya lumayan slow, jadi aku mau. Baru itu ada lagi minionsnya ini nggak slow, namanya squishy paper slow, nama squishy minions. Oke, nggak slow, jadi aku nggak mau. Tapi dia lumayan gimana gitu ya, nggak terlalu slow.
Maksudnya nggak terlalu slow, beda banget. Ini matanya beda sama yang ini. Terus ini lebih tebal kacamatanya, contohnya kacamatanya ya teman-teman. Terus ini agak ada bunganya, ini ada bunganya. Baru ini kayak birunya tuh lebih dewasa ini daripada yang ini. Oke, beda banget pokoknya. Oke, jadi aku nggak pilih yang ini, jadi aku bakal, oh ini ada tagnya teman-teman, tapi tagnya kayaknya cuman satu deh. Oke, aja tagnya ada dua teman-teman, itu satu lagi tagnya, tapi lumayan kebar. Oke, ini tag squishy, kita baca dulu tagnya. Squishy minion squishy. Oke, tagnya lumayan bagus, jadi aku mau, dan slow banget squishy-nya. Jadi aku barisan ini aku nggak ada, aku cuma ambil beberapa dan aku sisain yang ini. Oke, ini ada kucing, jadi aku mau kucingnya tak sini, udah lumayan banyak ya ini. Oke, ini ada monster domo. Oke, ini slow banget monster domonya, jadi aku mau. Baru ini ada pineapple alias nanas. Nanasnya lumayan slow banget malah. Oke, aku mau. Oke teman-teman, ini beda bentuk, jadi ini aku kayak roti gitu, jadi aku mau rotinya. Oke, ini ada padinya nggak slow, aku nggak mau. Ini ada squishy paper kayak di polos gitu ya teman-teman, masih ada kayak pensil itu. Oke, ini ada squishy papernya lagi sama kayak gini, jadi aku ambil. Oke teman-teman, ini di sini tuh ada coklat, jadi coklatnya aku squeeze dulu. Oke, squishy-nya tuh, squishy papernya bagus. Oke, ini ada bagus banget. Ini coklat bareng ini, jadi aku ambil. Ini ada coklat, aku mau. Terus ini ada coklat lagi, aku mau. Terus ini ada coklat lagi, aku mau. Tiga-tiganya ya teman-teman. Oke, ini ada pensil jumbo, pensil. Oke teman-teman, ini ada pensil medium. Terus di sini ada pensil mini. Oke, langsung aja aku switch dari pensil jumbo. Wow, slow. Oke, aku pilih, aku mau. Terus di sini ada pensil sedangnya, aku mau pensil sedangnya. Terus di sini ada pensil mini gitu ya, nggak slow sih, tapi aku mau deh gara-gara saudaranya ada di sini juga. Oke teman-teman, langsung aja aku pilih yang dari sini. Barisan selanjutnya ini ada kue coklat gitu ya teman-teman, aku mau. Sini ada kue strawberry, jadi aku mau kue-kuenya tuh slow banget. Ini masih kayak gimana gitu, jadi udah lumayan banyak ya aku pilih. Oke teman-teman, langsung aja selanjutnya. Ini ada squishy hamburger tadi sama kayak ini dan ini. Oke, ini kayak gak terlalu slow hamburger, tapi aku mau deh gara-gara dia barengan sama ini. Oke, ini ada squishy popcorn. Squishy popcornnya gak slow. Terus ini ada squishy popcornnya lagi. Squishy popcorn ini slow. Oke, jadi aku mau dua-duanya aja. Oke teman-teman, ini ada squishy tag, nggak tahu ya teman-teman namanya apa, jadi dibilang itu squishy tag aja. Barang ini. Oke, aku squeeze dulu squishy tagnya. Oke, aku mau gara-gara dia imut gitu.
Oke, ini yang mini-mininya lagi. Ini ada monster domo tiga-tiganya. Monster domo. Aku mau monster domonya. Terus ini ada squishy, seru banget monster domonya aku mau. Tapi ini yang mini-mini banget ya teman-teman. Jadi tiga-tiga monster domonya sama tadi yang coklat tadi monster domo ada yang coklat teman-teman. Yaudah pokoknya itu deh. Oke, ini ada DG21 lagi sama kayak pertama kali yang aku ambil dari tuh. Oke, aku mau. Ini ada baby toast. Terus ini ada girlnya, alias perempuannya, jadi aku mau dua-duanya. Baru ini ada nenek toast. Terus ini ada lagi, jadi ada dua kapal-kapalan gitu ya teman-teman. Oke, ini ada jantuan lagi, jadi aku mau. Oh ya mbak, itu ada kami kasih lagi squishy paper yang lingkarannya ya, itu ada tagnya. Terima kasih ya mbak. Oh, oke mbak. Oke teman-teman, langsung aja aku mau ngambil squishy-nya yang ini. Squishy-nya ini apa ya? Udah kita baca dulu. Squishy donat bintang. Jadi belakangnya donat. Oke, ini squishy donat ya teman-teman. Jadi kita squishy slow banget. Oke teman-teman, squishy tagnya berarti tadi ada 3 ya. Oke, karena squishy tagnya yang ini tuh slow banget, cuman bulatnya aja ya teman-teman. Itu nggak ada squishy tag dan dia nggak slow. Oke, langsung aja aku tarik. Ini ada bintang-bintang gitu. List bunga-bunga dalamnya itu ada bintang-bintang. Jadi aku nggak mau gara-gara dia nggak slow. Terus ini ada sama kayak squishy tagnya yang tadi. Oke, aku mau walaupun dia nggak slow. Terus ini ada pizza tadi, tapi pizzanya yang itu teman-teman tuh nggak slow, tapi kenapa ini slow, jadi aku mau. Terus ini ada squishy awan, stek awan, aku nggak mau gara-gara dia nggak slow. Sini ada squishy blueberry, aku mau. Abis itu yang di sini. Wah ini kayak yang pertama kali tadi kayaknya aku ambil deh. Udah teman-teman, aku ambil lagi ya. Oke, habis itu aku mau ngambil yang ini BT21 tapi kayak apa gitu ya. Oke, aku mau. Ini ada gunung, dia nggak slow, aku nggak mau. Terus dia ini ada apa ya, pisang banana. Oke, aku mau. Ada rambut lengket. Oke teman-teman, ini ada BT21 lagi. Oke, gara-gara dia nggak slow aku nggak mau. Terus ini ada BT21 terakhir, dia slow, aku mau. Oke teman-teman, langsung aja aku kasih ke kasirnya ya. Oh ya mbak, saya sudah selesai nih. Oke mbak, saya ambil dulu ya. Oke, saya hitung dulu ya mbak. Oh ya mbak, karena ini suku isinya gratis, jadi saya kasih gratis ya. Oh mbak, terima kasih banyak ya. Sama-sama mbak. Oke, oh ya teman-teman, gara-gara diskusinya gratis, jadi aku bawa pulang. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video Homesal Squishy part 1 aku ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye bye.